Silakan, Mister Fadli Fadero. Kito cubo satu baris lima angka mandatar. Angkek kupan Ani tinggi-tinggi lu nak jaleh manyo. Lai ado kupan lai. Nan di dakek pelaminan mah kupannyo. Lai ado. Lama sudah tidak ke ladang, tinggi rumput dari lah lalang. Lama tak kupandang, tidak senang. Lama tak kupandang, abang punya orang. Layang-layang, selayang pandang, hati di dalam rasa bergoncang. Jangan ragu dan jangan bimbang, ambo ko hanyo si tukang dendang. Yo diangkek batu pertamo, oi lah malang nasibnyo badan. 68 dalam ganggaman, kini lah rusuah nagari Jambi. Si 16 nomor mananti, onde lah tagak bendera parang. 77 angko dipasang, 77 tandokan sayang. Yo salikur tuan pun tahu, oi si Guntur naik perahu. 21 coret di kartu, 21 angka di tujuh. Onde lah masak nasi rang Padang, si 40 samba tajarang. Datang rang Medan, Tanjuang Marawa, oi 82 itu angkanya. Yo ditampih bareh ditampih, nan 10 kini mananti, ado 10 nomor diisi, datang merpati di awan biru. 51 coret di kartu, alah basiua punai di hutan. 38 dalam ganggaman, datang Olele di Kota Raja. 73 di tangan saya, oi Singkarak danau di Solok. Si 18 nomor mancogok, alah pulang dang muncak baburu. 71 coret di kartu, 71 nan tuan tuju. Baa kabanyo urang di situ, mau dicabut atau digoyang lagi? Apa kaba? Digoyang ke lakukan dulu manyo. Yo ka ladang, mari ka ladang. Ka ladang kito batanam padi, ondeh lah sudah kaleng dikuncang, dicaliak kini baliak ka Ani. Jikok malompek takuik tajatuah, 47 angko di kayuah. Oi talua katuang tapi muaro, si 50 di tangan ambo. Yo katupek rang kayu tanam, 46 dalam ganggaman, 46 tando di sinan. Iyo kudo den malompek-lompek, 44 coretlah capek, ondeh lah sial manimpo diri. Si 13 nomor nan rugi, oi 13 nan tuan isi. Yo ka guo, mari ka guo, 72 di tangan ambo, 72 alun bapunyo, kini lah pulang reo manambang. Oto baru masih bautang, si 70 angko tabilang, datang Mak Inem mancari ubek, 64 coretlah capek. 64 nan tuan resek, yo barapat di Danau Toba, 42 itu angkanya, 42 diberi tanda, datang Ganepo nan di Jakarta, 63 angka terbawa, 63. sinangi, lauak rang tigo. 61 coret di kartu, 61 ado katuju, 61 kiri ciek dan 61. Ya, 61. Satu orang, ada lagi? Ada lagi? Silakan merapat. 61, 70, 40, 38, dan 18. Satu orang. Masih ada lawan? 61, 70, 40, 38, jo 18 baduo. Ndak ado lawan lai. Kalau hadiah lah berpindah tangan, tidak bisa diganggu gugat. Bagaimana? Tidak ada lawan? Cukup berdua saja. Oke, saya cairkan dua buah tiket pesawat ka Bali, langsung gratis jo tes swab cucuak iduang lah. Ah, tu pambagi rato ciek surang. Oke, masih kita goyang satu baris lima angka mendatar, masih berlaku hanya untuk satu hadiah saja ya. Labiah dari ciek tapaso kito undi beko lah. Kito goyang lai. Sabaris kito goyang. Kalau iyo, cubo diangkek ko ponani tu tinggi-tinggi lu manyo. Lai ado, kito goyang satu baris lima angka mendatar. Silakan Mister Fadli Fadero, digoyang. Kok dunsanak ka Bukiktinggi, singgah sabanta di Padang Panjang, usah dipasang iri jo dangki, gilo maurus urusan urang. Datang rang pauah bakudo limo, 75 di tangan ambo. Iyo di lauik cindawan tumbuah, 27 sabana rapuah. Irida, 27. Oke. Ada lawan, saya tunggu. Ada lawan, saya tunggu. Tidak ada lawan. 27, 38, 68, 82, 13. Ada lawan? Tidak ada lawan? Ndak ada lawan doh? Oke, hadiah berpindah tangan, tidak bisa diganggu gugat. Terima kasih. Ah, kuahnya. Untuk adiak di rumah beko lah. Ah, tu jan dilelang lah. Oke, satu baris lima angka telah berlalu, kita tingkatkan permainan menjadi dua baris mendatar bebas 10 angka. Dua baris mendatar bebas 10 angka. Ah, tu. Lah, kalau tadi sabaris limo angko, kalau kini duo baris 10 angko bebas. Yang penting harus mendatar, jan dari ateh ka bawah, karena dari ateh ka bawah itu samo jo maisi PTS. Bagaimana? Sudah bisa kita goyang? Dua baris hanya untuk satu hadiah saja. Dua baris hanya untuk satu hadiah saja. Sudah bisa digoyang? Lah bisa digoyang? Kito cubo dulu untuk yang konsentrasi dua baris mendatar bebas 10 angka. Silakan Mister Fadli Fadero, dua baris 10 angka, kita goyang bersama Fadero Musik. Agiah je. Ah, elok-elok, dua baris saja. Riang hati maliek ka langik tinggi, layang-layang mambantang mambuai awan. Sakijok sajo sanangnyo hati, oi limbubu bana nan maranggekkan. Sakijok sajo sanangnyo hati, oi limbubu bana nan maranggekkan. Lah tatagak da tiang gantuangan, nomor 11 dalam bilangan. Datang si bungkuak urang Piladang, angko 5 kini bajalan surang. Angku Aji Da Kanduang babaju jubah, 36 angko kini disambah. Iyo balawan, tongkang balabuah, 87 Da Kanduang tolong dikayuah. Alah malenggo, Uni Cut Yani, 20 angko mananti. Iyo Samsudin nan jo Samsudan, 88 angko bajalan. Kito bamusik di tanah lapang, sambia bamain, bamain si batu kuncang. 60 kini angko tabilang, si 60 tandokan sayang. Ondeh Mak Inem lah mabuak ganjo, 62 itu umuanyo. Iyolah gugur bunga flamboyan, 79 dalam ganggaman. 79 tando di sinan, yo hilia mudiak garobak baro, 23 banyak gerbongnyo, 23 angko nan sanak jago. Iyo si cereknyo kambang surian, 49 oi nomornyo kawan. 49 tolong tandokan, ondeh Mak Inem nyo pelayan seksi. Angka 6 pinggir sakali, si angka 6 sabalah kiri. Datang rang gaek patah batungkek, 19 angko tajarek, 19 nan tuan esek. Baa kabanyo, cabut atau digoyang? Takaba! Digoyang dulu, DJ. Angkeklah kupo tu tinggi-tinggi lu manyo. Oh, yalah. Ha! Iyo karanggonyo samuik nan sirah, jikok digaduah damangko manggigih. Bamain tuan, usahlah lengah, elok basaba, yo satinggi langik. Oi tarang bulan, tarang cuaco, si 14 di tangan ambo. Yo 14 alun bapunyo, alah malenggang si rampiang pinggang. Nomornyo 8 bajalan surang, angko 8 kini dalam ganggaman. Konferensi Da Kanduang Asia Afrika, 55 angkanya di saya. Datang mailek, maisok candu, 31 coret di kartu. Oi, 31, duo baris, duo baris, alun lai ado. Kini Halimah lah jatuah pingsan, 59 tolong tandokan, 59 alun ado ajan. Iyo rang Medan, rang Medan ka Batang Top. 59 dua baris. Dua baris, 59. Oke, kita coba. OP standby, 59, 70, 88, 36, dan 13. Angka 5, 38, 55, 64, 79. Oke, akur, alhamdulillah akur. Akur rezeki ya, Nak, ya. Akur dari mama saketek ya, Nak, ya. Ah, makasih banyak ya. Capek-capek babini yo, Yang, ya. Buliah jalan jo Kim ko tiap minggu, nak jo dibayia julu-julu tembak beko. Lah, dua baris telah berlalu, kita tingkatkan permainan menjadi tiga baris mendatar bebas 15 angka. Yang penting mendatar. Bagaimana, tiga baris sudah bisa kita goyang? Tiga baris mendatar sudah bisa digoyang? Kalau tadi dua baris 10 angko, kalau kini tigo baris 15 angko, yang penting harus mendatar, ya. Hati-hati, pasang mato, pasang talingo, hanya untuk satu hadiah saja. Hanya untuk satu hadiah saja. Tiga baris. Lah, DJ, kita goyang lah, DJ. Tigo baris kita goyang, lai. Konsentrasi, tiga baris hanya untuk satu hadiah saja. Silakan, Mister Fadli Fadero, kita goyang kembali, tiga baris mendatar bebas. Lah, kita goyang lah, kita goyang. Pak ketipak ketipung, suara gendang bertalu-talu. Pura-pura bingung hati di dalam, siapa tahu. Pak ketipak ketipung, suara gendang bertalu-talu. Pura-pura bingung hati di dalam, siapa tahu. Datang rang Medan ka Batang Toru, 81 coret di kartu. Kini Salawe, kato urang Sunda, 25 di tangan saya. Yo, mulo-mulo, mulo-mulo kito merdeka, 45, 45 itu tahunnya. Kini tabaliak, tabaliak angko nan tibo. Bara ko kini, bara kini nan sanak tando. Ondeh yo manih, si kuniang lansek, 54 sabana kamek. Yo duo hari, kurang sabulan, 28 coret di sinan. Oi, Gampo Rayo, Gampo Rayo di Padang Panjang, 26 kini angkanya yang terbilang. Iyo Halimah, Halimah lah jadi jando, 52, 52 banyak brondongnyo. Datang Salusin, ayam di kandang, 12 dah disembah musang. Yo Tanjuang Tiram, si Batu Baroh, 83 itu banyaknyo. 83 alun ado urang nan suko. Ondeh Samsidar, Samsidar bakacomato, 85 kini itu nan sanak tando. 85 alun ado urang nan suko. Alah badantuang ombak saelan, 89 di tapi karang. 89 coret di sinan, alun juo ado urang nan ajan. Iyo Marapi, Marapi nan jo Singgalang, 90 kini, 90 tolong dipasang. Ondeh Jalujua, Jalujua bandanyo dalam, 76 itu angko nan di tangan. Oi, 76 coret di sinan, alah sairiang balain jalan. 69 nomornyo kawan, 69 alun lai ajan. Yo urang Medan, urang Medan pandai batanam, 86 angkonyo nan sanak pasang, 86 alun ado urang nan ajan. Bagaimana kini, op, 86? Tiga baris. Oke, 86 tiga baris. Tiga baris, 86. 86, 86, 64, 51. 86, 64, 51, 31, 18. Angko duo, 19, 36, 52, 70. Ulang liak. 86. Yang ma kua? 86, 64, 51, 31, 18. Akur. Ya. Angka 8, 21, 44, 62, angka 77. Angka 2. Manga barondong ante ko? Ha? Lagu tadi baliak je. Tapi tilo-tilo tu jadi barang je lah. Lagu tadi se lah. Lagu tadi se baliak. Ko manga ko, baa ko angko duo bisa lu siko alun kalua lah nyo coret se surang, ha? Nak takaja manang paniang awak dek. Sia nan punyo lah, sia nan punyo uda ko? Babini lah capek lah. Lah paniang nampak ko mah. Iyo, mabuak panjang se. Alun kalua lah nyo coret surang lah. Oke, tiga baris tentunya masih berlaku. Hati-hati pasang mato, pasang talingo. Kita goyang kembali lagu tadi, lihat aja. Tiga baris masih berlaku, hati-hati. Untuk yang coki penasaran, caliak bana dulu angko yang lah kalua, ado atau indak? Ah, jan sampai tolonsong ka muko. Silakan Mister Fadli Fadero, kito goyang kembali. DJ Fadli, ikonyo. Tilo, tilo, sara tilo, tilo, sara tilo, tilo nak bujang suko jo jando. Kini diangkek, diangkek batu kini ko, manyampang jago Batawi, satu pinggir sakali, satu sabalah kiri, belum ma op, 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 sadang tasero. Angka 1, nyo tibo lo baliak, ya. Tu lah. Batigo. Ah, tu ah. Ah, basaba, basaba, basaba lah. Oke, angka 1, 20, 42, 59, dan 82. Satu baris akur. Angka 8, 21, 44, 62, 77. Dua baris akur. 18, 31, 51, 64, 86. Dua baris. 1, 18, 21, 77, 83, 6, 12, 8, 6, 12, manyo ko angkonyo? 8, 14, 23, 63, 73. Akur, dua baris. 5, 16, 28, 60, dan 79. Tiga baris akur. 1, 20, 46, 64, 81. Angka 16. 25, 40, 61, 88. Dua baris akur. Angka 6. 27, 36, 51, 60. Tiga orang akur, sementara hadiah cuma tinggal satu. Berarti terpaksa kita undi. Bagaimana? Nan gedang, nan ketat, atau nan manengah? Ah, mana nan mau? Ah, kau surang lagi ya, surang lagi ya. Ah, ni sungguh-sungguh nih. Ah, dicoba dulu, coba dulu ya. Oh, iyo. 1, 47, 52, 79, dan 85. Satu baris akur. Angka 8, 12, 42, 77, 89. Dua baris akur. 28, 40, 51, 66. Manga, kuang. Takaja se. Baralek lai, baralek lai, baralek lai. Alun 66, alun lai doh lah. Batigo, bagaimana kita undi? Mau yang gedang, mau yang ketat, atau mau yang menengah? Yang gedang aja, oke? Silakan maju ke depan, sayang. Cantikku. Ah, baco bismillah, Tek. Nan paliang gadang itu nan punyo yo, Tek. Baco bismillah, Tek. Ah, ciek sajo ambiak yo, Tek, yo. Pacik dulu, Tek. Ah, ndak usah caliang ka sia-sia, Tek. Satu saja. Nan paling gedang itu nan punya barang, ya. Ah, tu. Liek barondongan teh ada gedang? Angkonyo, alah, sabalah salah si awak. 34. Angka 9. Oh, angka 3. Berarti iyo gadang punyo barondong. 34 punyo barondong. Ndak, maksudnyo angkonyo, Pak. Caliaklah dek Pak ko, 34, ah, lah. Alai. Alai. Kalau kupon ndak bisa dipulangan doh. Ah, tu ah. Nyo mintak lo baliak piti. Sudahlah, nyo manang, nyo mintak lo baliak piti. Paniang awak di si Puntaik ko. Lah, apo lai tunggu pulang lah, lai. Oh, hadiah lai. Iyo bana ko? Ko, bawa, bawa, bawa pulang. Ah, ko. Salam samo urang rumah ya. Alhamdulillah ya. Oke, baik, kita tingkatkan permainan menjadi empat baris mendatar bebas. 20 angka, ya. Empat baris mendatar bebas, 20 angka. Lah bisa kito goyang baliak tu ampek baris? Ampek baris 20 angko lah bisa digoyang? Alah ya. Kito cubo baliak, silakan Mister Fadli Fadero. Empat baris 20 angka bebas mendatar ya. Jan dari ateh ka bawah, yang penting mendatar sajo. Silakan DJ, kito goyang DJ. Ikonyo. Eh, ha. Tilo, tilo, sara tilo, tilo, sara tilo, tilo lah banyak sajo nan bocor. Kini diangkek, diangkek batu kini ko, batanang-tanang manjago, elok-elok manando. Atun duduak marendo, nomor 2 surang sajo. Mangko nan sanak gaduah, yo kaluak paku, kaluak paku ulai-ulaian, 39, tolong ditandokan. Anak tamban di bukik, lapan ampek di surek, 84, 84, 84. Uda, talambek Uda salangkah tibo yo Da yo, angko terakhir ani 84, ado dek Uda, tapi di baris yang alun panuah. Ya Da ya, bisuak pagi diulang liak ya Da ya. Ah, tu, oke, lah ni kecek tadi. Kalau panuah sabaris, eh, sabaris. Kalau lah panuah sesuai peraturan, kita cepat berlari ke depan ya, karena kita akan bermain cepat sekali. Angka terakhir saya 84. Ada lawan? Tidak ada lawan. Kita goyang kembali Mister Fadli Fadero. Empat baris, 20 angka mendatar. Tilo, tilo, sara tilo, tilo, sara tilo, tilo, sara tilo, tilo. Iyo Khadijah, Khadijah gadih nan Jombang, 30 datang, 30 disilang. Alun ado nan sanang, indan tarimolah tando, oi tando mato, jo tando cinto. 30. 30. 30, silakan merapat. 30 yang mana? Ada 30? Ampek baris. Ada benar ni? Manyo 30 ah? Ciek. Duo. Tigo. Ampek. Oke, kito cubo dulu. OP standby, 30, 19, angka 1, 52, 72. Satu baris akur. Angka 2, 39, 51, 68, dan 70. Baris ketiga, 11, 38, 54, 73, 84. Angka 8, 28, 47, 63, 85. Oke, akur ado lawan. Kalau hadiah berpindah tangan tidak bisa diganggu gugat. Tidak ada lawannya. Oke. Akah, pambagian rato. Ambiak ciek lah jaleh lo lah. Makasih banyak ya. Babini capek yo, mambana lo anti ani babini lah capek. Yo buliah jalan jo Kim ko minggu ka minggu ah. Lah, oke, kita tingkatkan permainan menjadi, oh, ado ciek lah ya. Ciek, duo, tigo. Baleh caro tu. Agiah ajo ampek baris ko liak. Ado nan coki di ampek baris? Ado nan coki di ampek baris? Kalau labiah dari ciek, bah, tapaso kito undi? Tapaso kito undi. Oke, boleh. Kita lanjutkan empat baris mendatar bebas, satu hadiah lagi, ya. Lagu tadi je. Nah, ampek baris masih kito goyang, satu hadiah lagi saja. Tilo, tilo, sara tilo, tilo, sara tilo, tilo, sara tilo, tilo. Iyo ditanam, ditanam, tabu ditanam. 66 angko di dalam tangan. 66, alun ado nan ajan. Tanggal kiramaik, kini pulo nan tibo. Oi, 17 di tangan ambo. Si 17 alun ado nan punyo. Alah sagudang, sagudang karateh surek. 24, coreklah capek. 24, ampek baris, silakan merapat. 24, silakan merapat. 24, angka terakhir saya 24. Silakan merapat. Masuak Da, kalau masuak capek balari ka muko Da. Sakampuang urang manunggu. Oke, standby OP, 24, 30, 16, 59, 72, satu baris. Angka 5, 36, 46, 20, angka 5, 36, 46, 64, ada? Ada? 82, ada. 19, 23, 38, 71, dan 86. Ciek, duo, tigo. Ma lai ko? Urang main ampek baris, eh. Tigo baris baru tek. Etek manga bolok-olok etek. Cek. Yo lambek awak dek batu tu dah, paniang awak. Ha. Manyo tadi barang ko, barang ko terakhir, Pe? Sabanta dah. 24. Oke, 24, 39, 59, 61, 88. Angka 6, 16, 49, 68, dan 84. Dua baris akur. 13, 36, 47, 50, dan 79. Tiga baris akur. Angka 1, 11, 26, 55, dan 75. Empat baris akur satu orang. 24, 36, 73, 86, dan angka 1. 14, 27, 38, 71, dan 84. Angka 5, 16, 31, 72, 90. Angka 18, 26, 44, 69, dan 70. Oke, dua orang akur untuk satu hadiah saja. Bagaimana? Terpaksa kita undi. Nan gadang atau nan ketek? Nan ketek lai gitu.